Þeir eru það byrjum 2000 árum á dögum Kleópötru töluðu Egyptar svona. Fyrirgefiði. Gat. Það var vitaskuld fremur erfitt að skilja þetta hrognamál og því hefur íslensku tali verið bætt inn á myndina sem þið nú ætlið að fara að horfa á. Því miður var aðferðinni að setja tal inn á myndir ekki svo fullkomið þessum tíma. Því munum við taka eftir að varahreifingar passa ekki alltaf nákvæmlega við orðin sem sögð eru. Og nú, að lokna þessum fræðandi og áhugaverða formála, verðum við þeirra forréttinda afnjótandi að mega kynna stórfenglega og sögulega frásögn. Thank you.
Og ég verð að segja að ég kann ekki við mótmæli. Þetta eru villimenn, segi ég. Og þetta setja uppi mig bara vegna þess að þegar að þú kom, César, að þá hjátti ég herr með inni myndi koma sér vel í góðan veðurdag. Og ef mér leifist að segja hug mín allan, að þá ætla ég að mælast til þess að þessu ljúki. Við Ísiris, hverjir eru þetta eiginlega? Þetta eru allt bara villimenn. Þeir munu skilja við borgina í rúst og þeir gera þetta bara til að skemmta sér. Hér var allt tipptopp þegar þeir komu. En núna stendur ég varla steinn yfir steini. Og svo voru þeir að segja mig, César, að við getum ekki byggt handa mér nýja höll. Það fáránlegt. Þetta svokallaða rómverska heimsveldi þitt geti ekki einu sinni byggt mér heimili. Já, þeir þýðir ekkert að reyna að kjafta mig til. Ég drottning hér og ég veit hvað ég get gert. Eins og við Egypta segjum, það þýðir lítið að leita til útlendra guða þegar eitthvað á að vera vel unnið. Þetta hreinasta skömm, tóm, þvæla og vitleysa algert kjaftæði. Já, það engu frekar við þetta bæta nema þú verður frægur af endemum. Ó, César! En þú voru horfast í þau við staðreyndir. Þjóð Egyptar hans er úrkynjuð. Mín þjóð byggði píramítana, turn, faraóana, musterinn og sfinxinn. En það var fyrir löngu, Kleópatra mín. Nú nóg komið. Ég skal svei mér sanna að við erum ekki úrkynju þjóð. Á nákvæmlega þrem mánu mun ég láta reisa mikilfengla höll hér í Alexandríu. Þá það. En ef þú vinnur veðmálið, mun ég játa að egypska þjóðin enn dugandi. Þetta hugulegasta stúlka, en hún spekkur stundum illa upp og nef sér. Nei, verið þetta bara fallegt. Ödifus? Já, frú Bigot. Ég hef kallað á þig því að þú ert besti húsameistari Alexandríu. Ég það segir einn þar ekki svo mikið. Bygginga þínar eru rústir einar og allir sem ekki búi í þeim gera þeim stólpagrín. Sjáðu til, sko, í raun vildi ég byggja, sko, píramíta. Högg! Þú hefur þrjá mánu til að bæta úr því og byggja glæsilega höll hér í Alexandríu fyrir Júlíus César. Þrjá mánu? Ef það heppnast, farðu gnægð af gulli. Ef ekki, læt ég kastar fyrir krókódílana. Farðu. Þrjá mánuði. Ég þarf eitthvað tarafa til þess að mér geti tekist það. Töframann. Nú veit ég hvað. Ég þekkti rétta mannin. Ég ætla þjálfan til að bera fyrir mig. Á meðan þær ég að villisvína veiðar. Hvar hitt ég töframanni Sóðrik Seinkall? Hann er í þrénu að það týna sér mistilteina. Sjóðriðu Seinkall! En óvænt ánægja. Kæri gamli vitur, það var gott að ég fann þér loksins. Þetta er Alexandríu maður. Má ég kynna gamla vin minn Ödifus. Hann er húsasmíðmeistari frá Alexandríu. Sko, við höfum skipað að byggja höll hatt að Sesari á þrem mánuðum. Ef það tekst ekki, mun Kleópatra að freyja mig fyrir krókódílarna. Eru krókódílar bragðgóður ástríkur? Reynda þegja. Ef þið vilja ekki aðstofa mig, tekst með aldrei. Svona, svona ekki vola, Ödifus. Ég skal koma með þið til Egyptalands. Líka tutatis, líka tutatis. Er ykkur þetta alvara? Við ættum í sjófer, Krýlríkur. Þú tekur hann þó ekki með? Hvers vegna ekki, herra Ástríkur? Vegna þess að hann á lítill fyrir svona ferð. Herra Steinríkur, farðu og pakka hann niður. Auðvitað, ég bara fylgilutu til uppfyllingar. Aldrei hlusta neitt á mig. Gangi ykkur allt í hæginn, stríðsmenn. Og ég vona að þið fáið himnana aldrei í hausinn. Nú mun ég syngi ykkur örlítið kveðjulag. Gæ,
farið sér. Þetta var ég að gelta. Vóf, vóf, má ég ekki gelta? Allt í lagi, Bjáni þinn. Hleyptu hryglir ekki úr pokanum. Sækall, við erum að koma þangað núna. Upp í akkerinn! Egyptalandi verðum að kljást við alls konar vandræði. Og svo er alltaf hætt að maður rekist á sjóræningjar. Við sjáum nú sjóræningjana, ekki satt, Steinir ykkur? Annarkort væri. Ha! Skipa stjórnmála! Sjóræningjarnir! Sjóræningjarnir! Óhó, býð eftir okkur, við erum að koma, júhú! Ekki hræðast þess angurabba, við þurfum um borðið skip þeirra og skilum alla háls. Við slátrum þeim öllum, göngum frá þeim, sendum þá inn í eilíðina. Sama að kerfu og venjulega drengir. Íðum sér ekki skipinina og farið þá um borð! Um borð til þeirra! Um borð til okkar! Ég er alveg að koma! Vonandi þurftur ekki að bíða lengi. Þetta er ekki sanngjarnt. Ég sagði þér bara til okkar. Sjálfgjöft, Ástryggur, en það er eitt sjóræningi eftir að uppi. Nei, nei! Það er bara til okkar. Sann að kemra verður þetta ekki. Eitt fagurt kvöld eftir langa og öðruleiti friðsalaferð nálga skipi staðinn þangað sem þessari rólegheitaferð er heitið. Hvaða ljós er þetta við sjóndeildarhringinn? Þetta er Fado á turninn. Hann sýnir skipinu leiðin undir höfnina. Við komum til Alexandria á morgun. Turn til að sýna skipinu leið? Þessi Egyptar eru kolruglaðir. Kleópatra! Bál Kleópatra! Hér er falleg fjöraskrú, þín er líka drottning
sápa, Kleopötru. Kom með sápu, Kleopötru. Kom með sápu, Kleopötru. Ljón Kleopötru. Ljón Kleopötru. Ljóni það kóngur klár, kóngu dýru móta lár. Það stert sem margir menn, mjög það getur hétið enn. Ekki fyrir spyrum að sé verið veitt áhör. Við sannum inn.